лараллин жамӀ ду. Шен исбаьхьаллин дӀахӀоттамехь ша санна кхин хир йоцуш ю иза, амма тайп-тайпана ю къоман башхаллашца. Уьш билгалъюьйлу хӀора къомо лелочу гӀирсана тӀера хӀоранна шатайпа йолчу кепе кхаччалц. Даьхни лелорхошна, таллархошна, латта лелорхошна юккъахь кхоллаелла къоман кхолларалла шен кхиаран исторехь гуттар а Ӏаламца, цуьнан бакъонашца, цо лучу дахаран ницкъашца а йоьзна хилла. Ша адаман дахар а ду Ӏаламатца дӀакъасталур доцуш, цо ло чохь Ӏан хӀусам я тӀейогӀу бедар тега а гӀирс. Цундела ду и дерриге а къоман кхоллараллехь билгалдуьйлуш. Кху деношкахь вайн махкарчу говзанчийн гайтам дӀабаьхьира «Аллея славы» цӀе йолчу музей чохь. Пхьарша лелочу гӀирсах дика кхеташ хиларна кхоллало иштта кхачам болуш хӀуманаш: дечиг, эчиг, сацкъар, тӀулг. И берриш а гӀирсаш дахарехь тайп-тайпана декъашкахь пайда оьцуш лелабо. Уьш кечбечу хенахь цхьана беза гӀирсах тарбан гӀерташ къа ца хьоьгу, шайн Ӏаламан башхаллашка хьаьжжина кечбо, хазбо. Шо шаре мел дели вай республика, вай республикехь долуш долу хьал, сурт хазлуш, талуш, адамийн дахар хазлуш хиларе терра, тӀаккха хӀара направление, направление художественно-декоративно-прикладного искусства развивать ян езаш хилар, тӀаккха вай къоман долуш долу совгӀат, сувенир олу цунах, тӀаккха вай къоман, вай куьйга говзанчаш еш йолу хӀара материал хьуна гӀо а деш, накъосталла а деш, эс тӀехь болх бе аьлла, паччахьо елла поручени ю. Кхузахь шайна тӀе тидам ийзабо дечигах йинчу хӀуманаш. ХӀора а пхьеран шатайпа техника ю дечиг тӀехь болх баран. Олуш ду, куьйга еш йолу хӀума шиъ цхьатерра хила йиш яц олий. Амма лелориг цхьа дечиг елахь а, хӀоранна шатайпа йоза а ду, тӀе ма-хьаьжжина девзар долуш. Муьлххачу куьйга кӀелара схьаяьлла хӀора а дечигах йина хӀума хуур долуш. Цецвоху ювелиран хӀуманаш ша шайн леррина йина хиларца. Цхьанхьа ша пхьар бен тӀаьхьакхуьур воцчу къайленашца бина болх бу. Вукхузахьа филигран техникица дукха леррина йина хӀуманаш ю. БӀаьвнаш дечигах, эчигах, тӀулгех, гипсах йина, сурт тӀехь а уьш го. ГӀирс муьлхха а лелийнехь, амма хӀора суртдиллархочун ницкъ кхаьчча, церан сийлахь хьал гайта. Биъ баттахь сирниках дина маьждиг, газетах тускарш, оцу гӀирсах а ялуш хилла искусствон исбаьхьа хӀуманаш. Ширачу говзаллех йолу истангаш дар, гуш дуцар. И говзаллаш ца йовш ларъяла йисар боккха кхаъ бу вайна. ХӀара белхаш гича, кхеран исбаьхьаллех цецволу, воккхаве хӀара хӀуманаш ян хууш говзанчаш вайн хилар. Амма церан таронаш кхин а алсам ю, хӀинца дукха ду церан вай цецдаха къайлех дисина хӀуманаш. Иза иштта дан а ду, говзачу адамийн таронийн доза дан а дац. И дерриг вайна схьагучудаккха, церан цкъачунна гӀирс хьакъ ма ду болх бан хьелаш ца хилар ду. Ткъа и кхачам бацарш дӀадаха культуран министерство беш болх бу. Цуьнца цхьаьна исбаьхьаллин корматалла олу пачхьалкхан унитарный предприяти. ХӀара гайтам оцу белхан юьхь ю. Тхан дикка хӀинца цхьацца болу мастераш вовшах а кхетта тхан. Но вай дерг муха ду аьлча, хьал хӀоьттина хьал оцу сфере художественного промысла, вай нохчийн ремёслаш 44-й годехь фактически Казахстане похоронены ду вай. Вай чӀогӀа хилла вай хьалха нохчийн мастерицаш йина хӀума, говраш хохкучийн юкъа юьллуш, нохчийн пхьера йина шаьлта, ва кхин ерг совгӀаташ даш юкъа дохкуш. Юха догӀун ши компани вай йина. Цара вай хӀоттийна долу сурт а хӀинца къар ца луш яра, всё равно вай нохчийн говзанчаш цкъа къар ца луш, догӀун шайн энтузиазме хьабохуш нах бу йош, и белхаш даш. Шуна хӀинца гуш болу хӀара Базаев Хьасан санна, Новый Ингиной музыкальный инструменташ деш волу. ХӀинца нахчий дечиг-пондар бу кхера. Шен форма а ларйина кхо, шен дӀо вай орнамент ю ларош. Тахана шен звучание ю, живой пондар бу хӀара. То есть, ваха а воьдий, цхьаццаволчо-м шегара дӀа цхьа хӀума дӀа а хьожий, цхьа шен в порыве, в творческом цхьа отходить деш хӀума ду. ХӀинца оцу тхан сацам хӀун хилла, министрца къамел хилла сан, вайна гӀо деш, дӀо вай этнографаш, национальный музей, оцу чохь вай масал дала хьаэца. ДӀо истангаш, царна тӀехь хилла йолу вай нахчий узораш, дӀо вай орнамент, и шадерг лар а деш. Цхьана хенахь вай дайшна бина болх хир возродить а беш, хӀинца хьавеана волу туристана Нохчийчуьра хӀумехь ма лаьа цунна нахчий хӀума аьлла. Вот и хӀума ларда а гӀерташ. Ер хӀинца вай ремёслаш, уьш возродить деш, аьлла, уьш дӀаболийна болх бу кху совместно с Министерством культуры. Карарчу хенахь меттахӀотто а, кхио а билгалъяьккхина ворхӀ тайпа говзалла ю. ХӀинца вай юьхьарлаьцнарш, юьхьар, хӀунда аьлча вай массо а хенахь цӀий яхана хилла ду, и нахчий дохар, хӀинца вайн гуш ерг национальный одежда ду кхера. Оцу нахчий традиционный мужской костюм ар ду вай, черкеска. Куйнаш вай даш хилла, куйнаш тахана а дан гӀерташ нах бу кхузахь, черкеска, яра нохчий, яра нохчий мастеро дина, Катиев ву иза. Яра цуьнан болх бу, кхузахь процентов 80 ручной болх бу, то есть чарх царна бара ца тоьуш. Цо къахьегна болх бара, чӀогӀа къахьега дезаш ду цара. Луизас хӀинццалц цхьа ша тоькум хаза хилчахьана тоам беш дегга, амма хӀинца хӀора боккхачу мехаца тоьгучу хӀуманца къоман башхалла ларъяр лераме ду шена боху. По-моему, мое направление резко поменяется. Я теперь, мне кажется, как бы я уже созрела для того, чтобы создавать вот эти костюмы именно такие вот в первозданном виде, как вот как наши предки их шили, даже вот вплоть до того, чтобы вот технология та же сохранялась. Пусть он будет не такой красивый, яркий, ведь не обязательно, чтобы сейчас, в принципе, уже вся республика шьёт эти национальные костюмы, это теперь не в диковинку, не в новинку, и поэтому теперь хочется уже вот отойти от такого пошива для артиста, нет, ну, не полностью отойти, но ещё дополнительно работать в том направлении, чтобы вот добиваться, вот, воссоздать, то есть костюмы вот именно такие, какие они были, которые носили наши предки 100, 200.